Ikamata video ya mtsiku la lero mukhala mutadziwa mafunso ena omwe amalawi ali nawo makapa debate imene yavuta kwambiri yokhuza Alexious kamangira komanso bungwe lija la Malawi First. Alexious kamangira ndi ukhulupirira ena mukundziwa bwino. Video yake tinakupatsirani ndi uja yemwe adabweretsa list ya ma judges amene akuwafotokoza kuti ndi akatangale kwa basi kuno ku Malawi ndipo amabisala ndipo amaoneka ngati ndi anthu abwino koma ndi amene akusokoneza kwambiri dzikoli. Komanso ndi mmodzi mwa anyamata amene adabweretsa nkhani yokhuza Amares Hotel imene dziko kudzera mwa Attorney General amafuna kugula pa mtengo wa ndalama zokwana 128 biliyoni. Komano izizi zimachitikanso mwa nseri moti zinali zoti sizinali za public. So taona pompano kudzera mwa Reserve Bank Governor amene ndi George Patrick atatulutsa chikalata cholesa kunena kuti kugula kapena malonda ogula Amares Hotel asachitikenso. So anthu ambiri akhala kuyamikira amene kunena kuti wachita bwino kubweretsa nkhani ndipo zachititsa kuti anthu ena adzuke kuyamba kuyichitano ofolo nkhani imeneyi. So chodabwitsa nchotera kuti Malawi First mosogozedwa ndi aboni kalindo nawonso adachititsa press briefing imene mozolankhula zawo zinali zochita attack zimene akumalankhula Alexious kamangira polankhula zokhuza katangale yemwe akuchitika kuno ku Malawi, ndipo kwambiri amachita defend Attorney General ponena kuti zimene ma steps amene akusadira Alexious kamangira ndi opanda pake ngati ali ndi maumboni onse adayenera angopita ku bwalo la milandu kuti akatsekule. So panali kupasula mafunso aboni kalindo kuti kodi iliyo podandaula mwachita kutumidwa ndi amene amatchulidwa kuti akuchita katangalewo kapena mwatumidwa kapena mwapasidwa ndalama zina zake kuti muchite defend munthu amene. So ndimafuna muonere video iyi momwe atolankhana anafunsira bungwe limeneli la Malawi First pochita tako ma issues amene Alexious kamangira amawalankhula. Ndeno kumapeto kwakenso tikupatsirani video imene Alexious kamangira adayankhapo zokhuza aboni kalindo pakuyankha kwawo ndi gulu lawo. So taonelani video imene. Dzina langa ndine Mercy Matonga, ndimagwira ndi Alexious Times. Tikona ngati mkumanowu munapangira kuti mutsutsane ndi anthu ena apatsamba la mchezo. Koma Maina amene amatchulidwa patsamba la mchezo kuti anthu amene wakuchita ziphuphu kapena katangale nawonso ali pa masamba a mchezo. Bwanji sanadandaule kapena kulemba pena paliponse kuti wakhudzidwa ndi kutchulidwa kwa Maina awo kuti ndi anthu akatangale. Tinene kuti niyo mwatumidwa on behalf of those people. Nanga apa mwabwera kusadandaula kuti ena kuyankhula zinthu zipa masamba a mchezo, inonso mwabwera pa masamba a mchezo komanso nyumba zolutsira mawu kusadandaula. Bwanji simunayankhulani ndi anthu amenewo amene akuyankhula pa masamba a mchezo kuti nkhani yakatangale tisolve mwa mtundu wanji. Mukusiyana bwanji pamenepo pa amene akuyankhula pa masamba a mchezo ndino amene somwabwera pano pa mpweya kusayankhula nkhani zomwezo. Ke Joseph Mazizi, Capital FM. Funso loyamba ndilo kuti kodi mmene zachitikira apa kuti mwabwera kupangitsa msonkhano wa atolankhani chifukwa cha zimene zimanenedwa pa masamba a mchezo. Sitinganene kuti ndeuti pa masamba a mchezo popindulitsa pakumapangitsa kuti anthu achitepo kanthu. Funso lachiwiri ndilo kuti zimene akunena enawo kuti wakuti asiye pansi udindo chifukwa chokuti ndi wachinyengo. Kodi sikungakhale kwabwino kuti munthu asiye pansi udindo kufuna kupereka mwayi kwa anthu amene angafune kufufuza kuti amasuke kufufuza poganizira kuti munthu amene akumatchulidwayo ndi wamkulu mlangizi wa zamalamulo kuboma. Sizingakhale kwabwino kuti mwina apereke mwayi umenewo kuti ofuna kufufuza afufuze aone chenicheni chimene chikuchitikacho kusiyana kuti akhale pamenepo kuti mwina anthu ena adziopa chifukwa cha udindo umene munthuyo ali nawo. Mafuna ndimve pamenepo. Kuna ndiyankepo mafunso amenewa awiri kana ngondi asira sanzangawa. Tinene kuti kungakhale kwabwino kwambiri atachita step down koma pokapo pali verdict. Patapezeka kuti akhotide apeza kuti pali element ya corruption. Koma mukunena kwathu komanso report imene latuluka ku ACB ndilonena kuti Attorney General amene akunenedwayo kuti ali behind the sale of the hotel
anafufuzidwa ndi ICB imene ili reputable organization imene yapeza kuti kunalibeko element ya corruption. Ndiye ndipovuta kunena kuti munthu amene akachite step down pokhapokhapo atapezedwa kuti ndiolakwa. Ifeyo ngati Malawi First tingagwirizane nazo kwa ndipo ndi ife oyambirira amene sitingapange ma demonstrations. Tikafika ku nkhani ya funso loyamba kunena kuti ifeyo tatumidwa, ifeyo sitinatumidwe, tanena kumo muno kunena kuti ife timayimirira Amalawi, timayankhulira Amalawi. Nkhani ya corruption tikayitenga lightly, kuyitenga ngati yongofuna kuti tizipangana zaje bwana ndifuna ndikuze this country will never develop. And these are sensitive issues that are supposed to be handled with maturity. You cannot take issue ya corruption nukumaka isi pa Facebook. No. Ifeyo tabwera pano si pa Facebook, pano ndi pa Zodiac, pano pa ndi pa Times, si pa Facebook. And tilibe nthawi yokuti tikamuchite concert munthu ngati iyeyo mene amalankhula zakezo anatichita conservative. Sitingapange zimenezo. So tisiyanise kunena kuti ndi Zodiac TV, Zodiac Radio, Times TV, si pa Facebook, ndi MBC alipompano. Sitinatumidwe ni munthu. Vuto lakuno ku Malawi ndi limene timati munthu akamati imirira kufuna kuti wombola ife ya Malawi ndiye timapita kuseri kukanena kuti kutero kuti paenepo kuti umwaona aunjikanapo alandira ma millions, which is wrong, completely wrong. Kutero koso inuliso wakunena niso ndo atuangani kuti mene abwera mutu kutero akonzera ma allowance. You are working. Are you supposed not to get any allowance? Simabwera kunchito. So vuto limene tina as a country ndi limene li kutero muona so news zituluke koko zosiyana ndi zimene talankhula munomo. That's our disease. Mwina ngati muli nzoyenjezera. Komanso pafunso lomwero ine ndimafuna ndiyankhe mese ndikuyankhe pankhani yonena kuti kodi bwanji amene akuatchulawo sakubwera kudzayankha kumeneko ndiye kukhwima nzeru ndipo asayankhe chifukwa ndondomeko za malamulo athu a dziko lino sakunena kuti wina akalemba pena pake ndekuti munthu akayankhe pamene paja sizithandiza china chilichonse, siziphulapo kanthu. Ndiye ife chifukwa chimene tabwerera kuno nchonena kuti tikhale ndi madongosolo onena kuti nkhani yathu ija itsatiribe monena kuti ibale zipatso, osati kungodzuka kayankhula pa Facebook mene anenera anzangawa pano pasi pa Facebook twayi ngati pa masamba mchezo pano sitili pa masamba mchezo yani. Ife tonse tili kunofe ndi anthu onena zokuti nonsenu manambala athu muli nawo mukhoza kutiimbira timayankhulana, mukatifunsa titulutsa ID tikutulutsirana ID yanga ndiyi. Akufuna tsono munthu amene mudzamuone kuti ali ndi chilungamo sakhala kumphanga twayi. Munthu amene mudzamuone kuti no akuyankhula koma sakufuna kubwera poyera mudabwepo. Ife tikubwera poyera chifukwa tidziona zimene tikuyankhulazi ndi zimene tinayenera kuti tizitsatira ngati anthu. Nkhani ina imene mwafunsanso a Joseph ndiyonena kuti acting on hearsay pakhoza kupezeka kuti pokhapokha ngati court lanena kapena mwina ma institutions amene anakhazikitsidwa othana ndi ziphuphuwa kuti awagwira ndizomvetsetseka kuti munthu yono atifotokozere ayankhe, koma sangakayankhe chifukwa choti anthu ena akungoyankhula, anthu akungonena. Andife ndifuna nditsimikize kunena kuti ndipo asayankhe. Kuyankhako that's chaos. And sitidziwa kuti what are we fighting for? What we are fighting for ndo kuti tizizitenga nkhanizi mwa serious. Nkhani tizitenga mwa serious. Even kwa mfumu kumene ngati usali serious suphulapo kanthu. Ngati wewe usali serious pa nkhani imene uli nayoyo suphulapo kanthu. Andi kukhala kuti wewe supezeka kaya uli kwina kake, kaya uli ku America, kaya uli ku Iraki, kaya uli ku Scotland nde ukumangoonekera pa Facebook. Usatenge ngati imeneyo ndi certificate yoti ukhoza kuti kwana aliyense mzolakwika. Imeneyo si certificate yonena kuti wewe ukhoza kungodzuka mmamawa 11 koloko ndikubwera ndiudzatu kwana auje 12 kolokoso mudikire ndiudzatchula ena. Mukamuyang'anitsitsa munthu amene uja sangakumbukira even Maina amene watchula dzulo. If we don't like that, we need to put point straight. We don't like that. We are not happy with that. Bring evidence. Be open. Present yourself. Present your grievances.
openly. Why hiding? If you are hiding, there is a question mark. So that's our point. Timafuna ungopanga kungonjezera funso limene anafunsa achiwiri aja au Capital Radio na kuti ndi chifukwa chani inuyo munthu akutchulidwa ndipo munthu yakunena kuti amuchose ntchito munapange step down udindo chifukwa munthu akumveka ndikatangale. Timafuna so kwa yankha una kuti kodi ndikoyenera kungomveka kuti zina chemundani amazeze ali ndi mulandu. Ine ngopanga post pa Facebook ndiye abwana wa amazeze angu achosa ntchito popanda kuwafufuza bwino lomwe ndikuti tikulakwiraso malamulo. Ndinkaona mu statement muchakulankhula kuti anthuwa ali ndi mafamily, anthu ali ndi ana, ali ndi makolo. Kodi akamamva kuti bambo ako ngokuba mwana yanga mve bwanji? Ndiye ife tikunena kuti amene ali ndi umboni oyenerezeka, umboni okwanira ngati mmene alili aloya ozindikira bwino lomwe Alex Kamangira abwere akanini kuti atone jeno ngokuba ndipo umboni ndi uwu. Koma umboni ukabwera pa Facebook, umboni ukabwera pa social media kubwera nawo ndi umboni uja. Pa social media palibe court yakulaku, palibe judge amene anga judge mulandu, palibe mulandu mafunikira pakhale judge amene anga judge mulandu. Ndiye ife tikunena kuti awa amene akubwera ndi nkhani pa social media kumankhula Maina anthuwa akugwira ntchito yoyenera. Ife tifuna tapange support, koma sitingampange support munthu oti ali kumphanga iye angokhala konko alibe umboni okwanira. Umboni ongati ulipo okwanira abwere nawo. Ife ngati Amalawi First pamodzi ndi anzathu Amalawi Citizen tigwira ntchito yena kuti anthu amenewo achosedwe ntchito chifukwa umboni ukhalapo kuti ulipo anthu ngokuba, anthu ngachinyengo, kuti muonesese dziko lino la Malawi kuyambira nthawi ya Dr. Bakili Muluzi kufika lero lino timakamba nkhani za katangale. Koma kuti muone anthu amene amamangidwa ndi katangalewo ndi anthu ochepa, kuti mufufuze bwinobwino kuyambira mu nthawi imene anatenga Dr. Bakili Muluzi udindo wawo kulamula. Mwina ni maminister 5 okamana gwirapo ukaidi kukakhala ku ndende ndikumaliza chilango chawo. Munthu oyambirira ndikhoza kunena pano amene ndikumudziwa bwino lomwe mwina ina inunso mutha kudziwa tola nkhani Ayusufu Mwawa anagwirapo ukaidi kukhala ku prison, anali minister atasokoneza. Ampaso adagwirapo ukaidi kusokoneza. Ndiye ife tikufuna zinthu ngati zimenezo kuti anthu amene ali ndi chinyengo, anthu amenewa munthu azibwera ndi umboni okwanira. Koma sitingampange munthu support amene akupanga zinthu post pa Facebook. Ife ndiye tizilowera zimene za Amalawi First. Ife sitipanga nawo zimenezo. Zikomo kwambiri. Ndimangofuna kungoyikirako mang'ombe kungaso chisanzo kunena kuti dziko lathu lino ifeyo ngati sitisamala kwambiri tipotola zinthu tokha ndipo Malawi isakonzeka. Nthawi ya DPP kulamulira tinali ndi anduna ena George Chaponda pakana kunabwera tizidole tina kumana chaponda chimanga. Koma nkhani mejo mtati muyang'ane kumene inathera lero tikuyikamba apa chifukwa misonkho imene inanongeka kwalipira akulu amenachi ndi Amalawi amene ali amphawi, Amalawi amene akanika kupeza chakudya, Amalawi amene akanika kupeza fertilizer. So tikunena kuti pambali ponati tikuyimbira mmanja kunena kuti nduna yakuti kayatone jeno akumveka ndidza kuti tiyeni tikhale nazo ndi chidwi kunena kuti ife amene tili ndi umboni tisaope tikaperekera umboni wathuwo. Adafotokoza muchizungu ndibwerezanso. Before we demand for anyone to step down, let us ask ourselves, do we want a country where decisions are made by courts and evidence, or where they are made by public anger? Zinthu ngati zimene zozo tizizifunsa. Kodi ziganizozi zikubwera ndi maumboni kuchokera ku nyumba zokhuza za malamulo kapena wina wako angobwera ndi mkwiyo pa mzake? Kodi tikamapanga zinthu ngati zimezi zitithandiza tuona kuna kuti njira imene ndimenga tithandiza. Chifukwa chake ndidafotokozaso mu statement yanga kuti anzathu atola nkhani ndi chiudindo chachikulu koposa. Chifukwa so ngati simusamala atola nkhani mupezekanso nanu muli muchiunge chachani cha corruption. Ndiye ife sititumidwa, ife kwathu ndikufufuza information, tikupemphenisoni fufuzani information. Ziko Mr. President. Kumana mwina funso lalikulu ndikumane kuti mukamba zokhudzana ndi katangale kuti wakhala kuchitika zaka mukuchita ponji pogwira ntchito limodzi ndi bungwe la ICB kuonetsetsa kuti katangaleyo ino amabungwe mwagwira nawo limodzi kuti ati
pali mayina ambiri amene akamangira kumatchula pano likungotuluka la attorney general lokha pa msonkhano uno chifukwa chani mwina mutati mwapanga amplify pamene kuti mukungo kambako za amene wawokha chifukwa chani solanzero kwambiri ife siti kuchula zina la attorney general lokha tikuchula mayina ena polankhulapo za majaji sonza kuti ife sinabwerere pano za attorney general tikulankhula in general koma tikuyankha za attorney general chifukwa cha mafunso mukufunsa ndi inuyo ndiyenu simunatifunse funso la jaji ife ndiye tikayankhe za jaji ayi simunatifunse funso la minister tiliyankha bwanji komano akamangiraja mwaonesese akuchula mayina ambiri and tikuwachita encourage because that's showing patriotism so that we have in Malawi a very good citizen and we want to commend akamangira chifukwa chotuluka lawyer woyamba in Malawi who is not coward lawyer woyamba Malawi amene akumfuna kuyima pa chilungamo but ife tikunena kuti while we are applauding him for what he is doing he must follow the right channel because even pa Facebook pompo ndikuti akuachenjeza anthu aje kuti achenjere ngatali ndi zinthu kunyumba kwa akabisatu ngatali ni ndalama musilinga akati ndalama janu kazi kumbira pansi but ziende kuzera mu channel komanso ma channel wanso tikuachenjeza chifukwa cha ma channel wanso ndi amene so akupangisa so fuel corruption in Malawi kunena kuti waku ACB yomweyo walandira nkhani ndi akuzemba pakati pa usiku uyo ku 43 gogo uje nyamata ujato anabwera kalindo ujato ati mwakuti mundipesatu so zimene ndi zimene akutawa kamangira uja kumakakhala kunja we are not saying what kamangira is doing is bullshit no he is a very good citizen and yeye atafuna kuti tipangeso mademo tiapanga but we need to have evidence kuti kodi munthu amene tikumu majaji akunenedwa aja achina kalembera achina ndanda ose aja madise kodi umboni wali nawo ngati ali nawo fair and fine we don't want such type of people in Malawi because this country is belonging to us and the children to come kodi ife apapatiti pano patasandiza kazi ngati nanga ana anu azapeza Malawi wotani is this the Malawi that we want kuti anthu wangu akasowa zochita azikajoyina ndale azikalowa mboma azikabama is this what we want zangovuta kuti tili mu democracy unali nkhani yophana kuphana basi makako basi yes tikupempheni kuti mwina mungoyankhula mawu otsekera akalindo komanso akambanje mukamaliza tipempha fale kuti tsiku lina akamangira wadanena zoti akambako zokhudzana ndi aboni kalindo tsiku lina adangolemba kuti tikamba konso zokhudzana ndi aboni kalindo mudachita mantha ndichita mantha ngati ndambera munthu komanso amene akufuna kukamba za boni kalindo sikamangirayo and even if he is honest enough akuuzani kuna kuti boni kalindo akhala akumuyimbira ali ku Ireland kumamuchita encourage kuti my brother you are doing a good job and I don't beat about the bush and I don't take I'm a no nonsense man if he kamangira has got issues with me let him come open and tell Malawians but go kumulanje kumene nali member of parliament go anywhere pite ku parliament you will never find any other record even when it comes to papers of education my brother I am educated I don't have a fake degree myself yeah so I think he was only trying to joke but he's a good friend I have been calling him to encourage him because that's the people that we want if you want Malawi to develop if you want the issue of corruption to die we need such type of people like Kamangira, Aunjezani, Kenani, and the like. Achisambere, they are good people. Only that Malawi does not appreciate what it has. So, I want to thank you, viewers out there, for watching, and members of the press for coming to cover this presser, which was jointly organized by Malawi First and concerned citizens. We don't take it for granted. We believe that, the gospel can just go there, cannot just go there without you. We rely on you. So we want to thank you sincerely for coming and taking our message out there. Thank you very much. Ungomaliza tinene kuti tikuthokozeni nonse chifukwa chakubwera komano motsindika ifeyonso ngati a concerned citizens takhala tikuyankhulapo pa nkhani zosiyana-siyana ndipo muzimene timayankhulazo ifeyo sititenga mbali kapena kuyimira munthu ina aliyense komano ndithokoze monga anzanga amene athokozera kunena kuti kwa amene akubwera ndi nkhani kaya mmasamba mchezo kuyankhula za corruption
sakulakwa iyayi, koma kulakwa kumene tikukuona ife nkonena kuti sitikutha kulondola nkhanizo. Tinakachita bwino kwambiri tikanakhala kuti nkhanizo tizitha kuzilondola ndi kuona kuti anthu ena ake ayankha milandu. Ndiye musapite ndi bodza koma mupite ndi nkhani imene ife tikufotokoza. Andi nkhani imene tikufotokoza ife kwambiri yagonera pamenepo kuti polimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu tiyendi tisachite mokhala ngati kuti tikusipanga masewero koma tiuchite motsindika komanso motsatira ndondomeko zimene zilipo kale zimene zikhonza kutithandiza ife kuti tikhale ndi zigoli pa nkhondo imene ife tikutani. Ndaufusa kuti abonika akunyoza Facebook lero. That's a very good question. Somebody is asking kuti abonika akunyoza Facebook lero. That's a very good question. I'll tell you about Boni Kalindo. Antone Oseo alibenchito, but I'll tell you about Boni Kalindo. But it's important to respond to the press briefing that was done by Malawi first, or whatever that means. Most so goes to Boni Kalindo. First of all, these people, it's a shame that we give platform to people like this. The press briefing that was today, the press briefing that was done today, if we were a serious country, how many mamaliza press briefing ije Maina da manga and hamenaja tafuze kuti drama zachokera kuti ndipo drama tizipeza kuti zachokera kwa achina Mbeta, zachokera kwa achina Tamblas, zachokera kwa achina Edgar Kajere. Anthu amene apeza kuti kobwebwe ake ndi anthu ake omwe amene tukwakamba kunena kuti they have messed up this country. So ine pempho langa loyambirira pa zimene apanga Boni Kalindo ndi azinzawo Malawi First or whatever is kuti ma press briefing atawawa, we need to be arresting these people. Just find out where the money has come from, because these are people that bring chaos to the country and they prevent progress, and they trample upon the voices of the people, Amakha utumidwa ndi anthu amene ali in power. The good thing about our situation is kuti anthu amene asotumidwa ndi APM, sotumidwa ndi anthu ena yonse amene ali amphamvu ukapena kuti kuthandiza. Anthu amene wa president sizimukhuza. What we must, is this number nthawi ya Tonse Alliance, nthawi ya MCP, ntsanene Tonse Alliance, MCP. Mukumbukira ino bwino kuti napana bwera pamene papa azibusa amene samafotokoza kuti akuchokera kuti amalika mpingo wanje osafotokoza bwino azibusa amene anaza yankhula kuzina zake zofuna zosokoneza kapena zosiyana ndi zosemphana ndi zimene anthu amalawi amafuna nthawi imeneyo. Ndikuona ngati mwayamba mwachangu kumabweresa anthu amene muli bomani, mwayamba mwachangu kuyamba kubweresa ma press briefing ngati amenewa. Ma press briefing anthumba. Ma press briefing angati ma paid by post or post by pay kuti anthu akalipidwa ndi kupanga post. This press briefing comes immediately after Facebook helped to bring out Issue Press Trust, not Press Trust, apologies, Issue Public Service Fund Trust, to the instance where everything was brought out to light, and thanks to the Reserve Bank governor, the governor responded, and we saved billions to the tune of more than 100 billion. And then you come there, Attorney General kumasizi mukhuza. But focus yanu mukanene kuti, you need to be intelligent. Even when you are doing a live, even when you are trying to have some intelligence, add in some intelligence. You can see the guy in the glasses next to Boni Kalindo. He's failing to read his own speech. How can you fail to read your own speech? And substantiated. Failing, if you are the one doing the speech, why would you put that word? So somebody else drafted that speech, and it's basically a lawyer that drafted that speech. You can tell. So when somebody is reading their own speech, and when somebody is reading somebody's speech, there are things that you can note. Ineo ndikuona ngati anthu awate ngedwa afusidwe ndi apolisi kuti anakutumani ndani ndi banene.
tili ndi bungwe limene limayang'anira amabungwe. I want them to speak and to control. Maybe our busakali going forward, we need to manage our NGOs. Chifukwa, my NGO, my civic space, we need to protect civic space. Yes, Mr. Kajoroweka, we struggle with civic space. And these instances where people are paid to speak for people that are corrupt, so that then they should not be held accountable by the masses, is unacceptable and we shouldn't allow it. It seems like the press briefing was about me, it was about Alexious kamangira. So I will address Boni Kalindo, but before I go there, I want to take you to the Constitution of Malawi. The point that we are making, the point that PAC is making, the point that every Malawian is making, because Antawaji na Boni Kalindo asanami ngura kuimira Malawi. Amalawi age adu amene akudanda kuti tikunena kuti Attorney General Frank Mbeta atuli basi pa udindo. Amalawi age adu amene akudanda zimenezo. Malawi zimukhuza chani zokhuza za Frank Mbeta. Malawi zikakhuza chani zokhuza munthu mmodzi. Why would you, when you lie, you should have some form of intelligence, The Constitution under Section 12, which is a critical or the heart of the Constitution, it's a section that provides fundamental principles. Section 12, 1, 2, 3, I think, and 6 are very important. So I'll read word by word so that you can understand why we are saying aliyense amene akuganiziridwa mulandu sakuyenera kusankhidwa udindo. Nkhani ndi imeneyo musapange because you are also trying to shift kuti ngati nkhani imene kunena kuti Attorney General asiye udindo awo, atule udindo awo kapena kuti achose ndiyonena kuti yokhuza Amalis Hotel. Ife amene timaziwa amene zimayendera ma transactions amene amayendera, that transaction could not have happened without Mr. Mbeta being involved, and we know he's involved. Of course achinachiza afufuzidwabe because into zikuchitika and ndama sizinabwere saiwali zimenezo zikuyenera kuti tioneke tisate nkhani fa Malawi timayiwala kunena kuti kodi tinali pati ndipo tisiya pati nkhani. So we have to follow up in that regard. Komanso all the decisions that were made, people have to be held accountable. So there's no and they are misleading the public as well. They are misinforming because the report that came from the ACB has created the Attorney General. The report that came from ACB has nothing to do with how the transaction had gone. It was an investigation that was done prior to the sale, prior to the transaction. So antangala ina bonika indwet amatenga mwai kuti anthu mwina sapanga pay attention. They take advantage over unsuspecting citizenry. Anthu amene mwina sapenya kwenikweni mwina amaona kumasaona kwa bwinobwino. Akuyika makanija ngati kuti report yomwe ACB inapereka kupanga create the transaction is the one that then create Mr. Mbeta. Ndingopanga clarify there. That report by the ACB, it does just say there are no bribes that have happened. It does not say there's nothing wrong that has happened. It says it didn't find evidence of bribery or corruption in terms of the transaction. But that does not necessarily mean that something like what happened was not wrong. It was the Reserve Bank of Malawi which had, in any case, had said this transaction should not go ahead because it does not make economic sense. So it shouldn't go ahead. And when you look at what has happened, what had happened, blah, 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 blah. Of course, I don't think the decision or the report of ACB was correct. Because corruption, finding evidence of corruption, and this should be clear, is not only in terms of substance, hard evidence all the times. Circumstantial evidence is evidence enough to, prove corruption or bribery, as it were.
Now, when you look at the development from 47 million to 47 billion, in fact, it was from 30-something billion, then to 47 billion, then to 117 billion, then to 130 billion. Those circumstances already show that there is corruption. So those circumstantial evidence are enough, for someone to claim that there's corruption. Again, the way the board had behaved, the way the employees had behaved of that fund, and finally, having been denied or having been advised not to go ahead by Reserve Bank of Malawi, the controlling officer or the controlling authority, and then proceeding. That's the circumstantial evidence to show that corruption was occurring. Because what else would be? So this nonsense must stop. And to amene amabwera ma media and kumapanga misida, because Malawi first, let's just ban them. We should call them to account. So we should stop civic space. And my Human Rights Act, Malawi Human Rights Commission. We should also ensure that as human rights advocates, as NGOs, we should be accountable to the people. So we should not keep on allowing people to come to media, to go and not as APM Ali president. He's going to bring sanity into that country. And Magamba is section 12 of the Constitution. This constitution is founded upon the following underpinning principles. All legal and political authority of the state derives from the people of Malawi and shall be exercised in accordance with this constitution solely to serve and protect their interests. Section 12, subsection 2. All persons responsible for the exercise of powers of the state do so on trust and shall only exercise such power to the extent of their lawful authority in accordance with their responsibilities to the people of Malawi. You see, trust. And the exercise shall be within the extent. So the trust of the people, critical. As you hold power, that is derived from the people. That your power derived from the people. And that power sustaining for you to continue using that power is if the people still trust you. Then section 12, subsection 3 says, the authority to exercise power of the state is conditional upon the sustained trust of the people of Malawi, and that trust can only be maintained through open, accountable, and transparent government and informed democratic choice. So, kuti munthu azilamulira kapena agwire public office akhale mdindo udindo umene umatheka kapena umapitirira pokhapokha pamene anthu akumukhulupirira ngati anthu ali nayo chikhulupiriro. Pamene chikhulupiriro chachoka mwa munthu, udindo umayenera kuthera pompo. Pomalizira kunena kuti penapo tingonena atatu amenewo. So zimene ndawerenga zeti muthaso kuona panokha mukhoza kucheka section 12 subsection 1 subsection 2 and subsection 3. Ulamuliro umachokera mwa anthu, ndipo anthu tikawapasa anthu adindo amakhala ndi ulamuliro pokhapokha pamene tili ndi chikhulupiriro mwa iwo. Ngati chikhulupiriro chatha mwa iwo, udindo wawo umayenera kuthera pati pompo. Zikuchokera pamene papa kunena kuti President Peter Mutharika sangasankhe Ambeta, sangasankhe Agangata, sangasankhe even Achisale, sangasankhe even Mphiyo, the Homeland, Minister of Homeland, sangasankhe Minister of Agriculture. Aliyense amene sangasankhe Ambeta, aliyense amene akuyankha mlandu panopa, kana mpeza olakwa kana sana mpeza olakwa, koma ngati akuyankha mlandu sankhidwe public office. Professor Arthur Peter Mutharika zimenezo zakuyenera kuziwa because he's a lawyer. Vice President Jane Ansah akuyenera kuziwa. So this is not sitikupempha izizi. This kuti Ambeta achoke pa udindo chifukwa choti Jane anapangira warrant yawo ACB komanso ndiyena onsewaso kuti akuyankha milandu. As long as munthu ali pa mlandu simukamusankhe udindo wa public, because trust, section 12, and this is the heart of the constitution,
our constitution is very powerful. And we just need ife anyake. Ndipo izizi suti ndikubwereza unena kuti sisi tikupempha kwa APM. We are reminding him and to do things accordingly, according to the law. Maamulo mena kuyenera kuyendera. So ayina boni kalindo akamanena zinthu zimene ayankhula zogwesa ulesi ngati zimene zichazo, zinthu zomvesa chisoni. We should not allow these people, we should not allow. Let me bring you to Boni Kalindo. Boni Kalindo, amapanga thrive on unsuspecting citizenry. Ndi munthu onena kuti amatengerapo mwayi, amatengerapo advantage, amatengerapo mpata pa chigulu cha Malawi chimene chikugona, chimene chichatulo. Sitikuyenera tilole kuti anthu amenewa tizapasa space. We should not give space, public space to anthu ngati na Boni Kalindo. They are a waste of time. There are people that actually connive behind. So ayina Boni Kalindo, when you look back the story, when you analyze that in a Boni Kalindo anaiuza dziko lino kuti he knows anthu amene amapanga ma abduction of persons with albinism, an area which have been involved with APAM. He said he knows the market, he knows amene amagula, and all that. Perhaps it's a high time we bring him atiuze kunena kuti ma business amene amaenda bwanji. Chifukwa Boni ananena kuti zimene zanazimva kuchani kuchichi. Kuzomba Central Prison. We should bring him to account on that. Another thing is that how many MCP, and this is what most Malawians did not notice. MCP many imalamulira. Panali mademo. Kumambiri kwenye nthawi naye pamachitika mademo akachitika akamayamba Boni Kalindo amamangidwa kena kwa mademo achalephereka. Demo ina yonso uzapeza kuti Boni Kalindo akusogolera ndiyeyo amanga mademo alephereka. In my analysis, SB can investigate this or any other office. He was just doing a cover-up. He was trying to lead demonstrations that were never going to happen. And I'm a pastor and drama and Liboma. And I don't want that's my because okay, muntu wanze you have to understand kuti muntu uyu mademena yose wamangidwa alepeleka ifa kusogwera ndi Boni, wamangidwa alepeleka ifa kusogwera ndi Boni. As a strategist, you have to decide next time kuti asogolera nduyo. Oh guys, zaraji yano tizapanga chaku. Milandu milama mangidwa Boni cha simaenda bumwe amangweza kuti akuntulusa or something. China a Boni Kalindo ndi munthu onena kunena kuti when you should pay attention to the things that he says. You should pay attention to the things that he says, and then you see kuti okay, he's not a person who knows angamanyoza social media today. Kabena kumanya social media and all that, you just know kuti there is something behind. Now, my personal experience in the Boni in 2024, and this is a Boni Kalindo atakuyankha hapo. If also that atakuyankha ayankhe asuse kabena avomereze kumani ndi avoid the record. Boni Kalindo reached out to Philip Kamangira, who might have been bounced or been in connection with Boni in whatever way. Philip Kamangira nandi imbira fonda Boni Kalindo wants to speak to you. Nampasa namba yako chanchan model. Boni Kalindo janaza nimbira phone. Sina yanke, nali busy and all that. But I was in Malawi this time, I think, and it was at the peak of the campaign against corruption in the judiciary in 2024. Kenako Boni Kalindo nandi ku Malawi. I was in Malawi that time. Boni Kalindo aja anandi imbira kuti anaza imba haina kena ndine Boni Boni. I was happy, he's a good artist. He's a good, in drama, he's good. I was happy. How are you, Janja? Also, I knew him as somebody who speaks out. A former MP, former director, youth director, IUTM, yeah. Then he tells me, Kamangira, ndukuza zifaa zimene kupanga zinzofunikira chile mene kupanga ndiona kuti andama yopa judiciary, and no one has come out to to challenge the judiciary in terms of the corruption in the judiciary, and I'm the one
who has seen, like the suffering, being arrested, blah, blah, blah. So, ndimangomvesera, then akundiuza kuti, koma kupangidwa chani upo, akupangira upo, ku area 30, upo, ada Burundi, anamchula Burundi kuna wake, sinimchula, for this not relevant, koma kuziziwa wakusalima, anambera antu 48 billion or something, 48 million, sorry, or something, apo isana bida o. Akuti, iweyo, unamjera ndalama. Ndi apo isa kumuka kamiza, kuti atuluse nkhani, kuti, they should disturb everything that you are doing, then akumange, pankhani mene. So, ineyo nkhani yena ndipeza mwansanga. Boni itakula akunguza wafo, inena nkape, mangomvetsera. Ndi, Burundi, akunduza kuti, iweyo, akuona kuti siwo wotero. Komano, anthu akumpasa pressure. Nene namuzata, ase, kamangira ndi yankho naye. I think what would be good is for him, kuti angobweza ndalama, iwe utenge, artists zitani, and all that. Mangomvetsera, yankho zake zo. Then namuzata, boni kalindo. Iwe mazicha kuti ndi DC, the DC. Koma amene ukuyankho naye is about the DC. Namuza straight. If he's an honest person, he's going to admit what I'm saying. For I knew what I was doing. They were trying to create fear into me. And then, kundipangisa kuti ndipange zinthu zodabwisa, zimene zingazabwere kusoko kuzaoneka ngati kuti I was, chanichi. Ndinkambera munthu, awanabera ndalama client. They were trying to create that. So namuzati, uyoyo umusiye, umuza dan, apange zimene it's okay. Any transaction that I did with him, I helped him. In fact, I helped him big time. But he was a corrupt guy who loves corruption, who's used. So, they are used to corruption. And when they come to you, even though you're a professional lawyer, they want you to do things according to many other pangiras and all. When you say no, then that becomes a problem. And this guy, the issue was good. The good thing was it involved another NGO leader, and also it involved his wife. Now, his wife was always on our side, like the way strategy, because his case involved the powers trying to stamp on him and all that. So the bottom line is, Boni Kalindo tried to trick me into falling into a trap. Yoni na udin dimangirwe or aipise mbili anga. Boni Kalindo anap to me. That means I'm speaking this openly. And since then, Boni Kalindo sana ndimbile po phone. I went back to Kamuza Philip Kamangira, and Philip ananipepesa. He was sorry for this because Philip knows me. He follows my advocacy and all that. And people were reaching out to Philip because of our names. Could we have similar names? So they were going to reach out to him, and I don't know what else people were trying to get to him or to do with him. But Philip can attest to what I'm saying. Ndimboni. Komanso wina samena ngapange attest ndi mene nagwira nchito mukhani mene ndi the NGO leader. I don't want to mention anyway. Amalawi. Nkhani ya corruption in the judiciary, for instance, ya khalapanthawi yaitali bwanji. Mungakumbukirepo zimene anayankhula Boni Kalindo zokhuza corruption in the judiciary. Chiyambire nkhani imeneyi kuti anayisapota motani. Muona kuti amango itata. So anyway, the bottom line is, anthu amene akusafunika kuwapasa space, and in oyang'anira mabungwe, oyang'anira mabungwe oti amene sali aboma, tikuyenera kuti tithese mchitidwe amene anthu aboma amabweresa tigulu toti sikuziwika bwinobwino kuti zikuyenda bwanji, kuzakamba nkhani kufuna kuteteza anthu kumene amalawi achituma. Like we are becoming a fight. Like we shouldn't, masanja amene wawati nakaleka. Mwachidule. Masanja amene wawati nakaleka. Pomalizira ndimafuna kumemesa ngati youth. Mabunga amene amayankhula pa zinthu. Asisi JP, amene timaziwa, akaiyatsa, even a Benedicto, akajoloweka, Habiba Osmani, ajina Victor Muhango. Where are you on the issue of judiciary? Because you are the one to be, and we have brought out all the evidence
as regards to the Chief Justice's failure to act, even though there was evidence from fear, kuti the conduct Yamanda was illegal, ndipo inali suspicious. Even kalata yosatira yochokera kumalawi yosati umbono wake pamenepo ndi ma complaints ambiri tatulusa report ya Malawi Law Society yoonesa maloya amene amapanga madilu ndi Amanda komanso ndi zina zonyasa zimene zimachitika mu legal profession. Where are you? What's going on? Mawa, I'm going to address the letter yomwe Malawi Law Society yalemba yokana kundipasa lawyer kapena kundithandiza kweza lawyer komanso kuyankha kwawo kwa chiponge zokhuza security yanga, making fun out of it kuti wose security company and all that. Anthu ambiri aonesa kunkhumudwa komanso kudandaula kuti za license yako, ma license yako, how much is that, blah blah blah. I will respond to that tomorrow and all that, and we'll move forward. Don't be distracted. I've put Malawi Law Society and the judiciary to the corner where I want them to be. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. So one of the things that you noted in the press, and that's what Malawi Society is also trying to make sure kuti ndipite ku Malawi. You know? Magrupu mutikamajiza antamea ya corruption. My statements are also makala many without bisala bwanji sukubera ku Malawi. They are trying me to ndibwere ku Malawi. What they don't know is that I'm a Daniel. I can walk among lions. Watch this space. So, ndikukhulupirira kuti mwaonera bwino kwambiri ndipo mwamvesesa. Ndipo ndikukhulupiranso kuti nanu mwina mulire mafunso amene ena adafunsa. Mwachisanzo ndolankhani wachikadziwe muna anafunsa kunena kuti kodi ino mwachita kutumidwa kuti muchite press briefing kuti mulankhulire iwowo ndifa chani iwowo sadalankhule popeza iwonso ali pa masamba anchezo omwewo a Facebook. Nawo bwanji sadakwanise kuyankhira pomwepo. Enanso adafunsa kuti chabwino zimene amalankhula Alexious kamangiraze ndizoonama kuti iwowo angatakukhuzidwa ndi katangala amene kaya office yawo asiye kugwira ntchito ndikuti apereke nthawi yoti SCB ndi mabungwe ena amene amachita kafukufuku pa nkhani ya katangale achite monga mwakuthekera kwawo. Inu mukuwachita defend chifukwa chani? So anyway, monga ndakamba kale kuti Alexious kamangira kwa amene tikusatira ma videos ake akumatchula kwambiri nkhani zokhuza akatangale mdziko lino, ndipo adachita challenge Professor Fabio Muthalika kunena kuti ngati ino sasamala mene anasankhira anthu ena maudindo osiyanasiyana mdziko lino katangale sangathe ndipo wapitirira ndipo zinthu zochuluka zikhala zikuchitika. So ndimafuna ineyo muyankhe kuone pa kupyolera ma videos awiri amene atakupatsirani ya Boni Kalindo ndi gulu lake komanso Alexious kamangira apa kuyankhapo pa nkhani ya Boni Kalindo. Kodi mukuganiza kuti amene wa Boni Kalindo amene achitiramo amachita ngati nzika imene ndiyo imapoka kapena ali ndi mbali? Chifukwa nthawi zina ena kumazifunsa kuti okay, Boni Kalindo zikuoneka kuti adangokhala ndi udani ndi usogolero wa MCP. Of course kunali ndi zolakwika, yes, koma zikuoneka ngati kuti usogolero uwu wapita Muthalika kulankhula kwawo kumakhala kolambalala kwina kwache kuonesa kuti akumapembezera like si sangachite momwe angachitira ndi usogolero wina uja wa MCP. Pamene Alexious kamangira akuberesa zinthu zimene nthawi zambiri zikamba kufufuzidwa zikuoneka kuti zili ndi sogolo lake. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo kunena kuti mukachita rate ma videos awiri amenewa kuti mukuona kuti amene akuchita mosayenera ndi ndani. Chifukwa ena akuoneka kuti akubereka kagulu kena kache ka anthu pamene wina akungobwera plainly kulankhula zomwe zilipo zimene zikuonesa kuti sizingapindulire dziko. So through comment section ndiomwe ndingadziwire komanso kumva ndemangazano anu mu video ya mtsiku lero. Mudali ndine wanthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene khala mukukonzerani pano pa Sama Vita YouTube channel. Bye.